Удзельнічаюць наймацнейшыя скакуны рэспублікі. Палац водных відаў спорту, акрамя берасцейцаў, прымае ў гасцях каманды з Мінска і Гомеля. Усяго 75 юных спартсменаў. Першынство – важны этап падрыхтоўкі да спаборніцтваў больш высокага ўзроўню. На этих соревнованиях происходит отбор для выступления на Олимпийских днях молодежи Республики Беларусь. Формируется состав команды. Першай выступала самая малодшая ўзроставая група – хлопчыкі і дзяўчынкі 10-11 гадоў. Я занимаюсь прыжками в воду с 8 лет. Это уже идет четвертый год. И я люблю прыжки в воду за то, что это необычный вид спорта. Тут много раз можно испытать разный экстрим. Каждый раз, каждое соревнование получаешь новый опыт и знакомишься с новыми друзьями. Беларуская школа скачкоў у ваду моцная. В 2011 году, 3 января, было открыто отделение прыжков в воду впервые в Бресте. А традиции у нашего вида спорта очень такие большие. В свое время у нас были и призеры, и чемпионы Олимпийских игр. Сярод юных брэсцкіх скакуноў таксама ёсць выдатныя. Некалькі наймацнейшых неўзабаве ўвойдуць у зборную Беларусі па скачках у ваду. В этом году от Брестской области мы планируем отобрать в команду для участия в чемпионате Европы среди юниоров двух спортсменов: Карина Масюк и Замолка Александра. Они уже по возрасту своему подошли. У падрастаючага пакалення амбіцый таксама хапае. Якія эмоцыі ад спаборніцтваў? Нягледзячы на халоднае надвор'е, усе скакуны упарта трэніраваліся перад спаборніцтвамі, каб паказаць сапраўдны клас і на крок наблізіцца да мары алімпійскага пастамента. Мне очень понравилось. Хотелось бы, конечно, занять призовое место. Ну, не получилось сегодня. Я думаю, завтра у меня точно получится. Я бы очень хотела стать олимпийской чемпионкой. Я хочу стать олимпийским чемпионом и стать тренером. Я знаю, у меня будет первое место. Месцы і ўзнагароды справядліва раздадуць суддзі. А мы будзем чакаць на алімпіядах новых імёнаў. Ірына Карольчанка, Дзіяна Мішук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».